Halleluiah. Cidam in ah eite hong kimukhawmsak kik i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Tutung khualzinnate noteng i thungetsakna mah tawh nuam ngiat zong kilawhcing ngiat hi maw? In ah ken zong phawk, no zong phawk ding a bel hong lamen kei ka ve, nong phawk diam bel thei sam lo. Phawk mahmah ing. In i pai ma khawng a kha nih pen hong bei ziau ding sak leh bei ziau dek lo. Australia bang pen weekend teng bek ah kikhop hun om mawk ahih ciang a dang teng pen inn a om hi in kicim man peuhmah veve maw? In Malaysia tun phei ciang bel hun tawm khat hong manlang zaw deuh ahi ve. Nisim mat le zeta diang kei ka hih ciang vua. In tawlnga man vet lo. Ka pai ma bel ka tam ding sung hun sung pen kha khat dektak hi in ni li sung khawng pen tawlnga dinga om ding cih dana schedule ka suai uh hi in. Ahi hang ka tun takte hua tanga ten ka om, ka hun awng lam a theih uh tak cianga phone hopih ngeingai. Ko kianga hi ni, hi ni nong zang thei diam ci kei uh in ah. Ka piakpiak, ka piakpiak le bei. Ni khat zong tawlnga man lo. Amen. In kong ciah kuana zong hopih hon khat om lai in ah. Kei a ciah di ta ngei siate. Topan le masak le kum dang ciang kong pai kik zawh le tua ciang ci nei ci mai e maw? In ah Topan hong ompih in thupha hong pia zong Kha Siangtho ompihna lamdang takin kimu ngiat hi cih pen tuni in ah a masa in ah gen nuam ing. I biak Pasian minthanna ngah ta hen. Nuam ngiat ei tuni biakpiakna zong maw taw, nuam na sa uh hia? Hai, tu in ah Pasian kammal zong tu kha bangci ta i thubulphuh pen Kha Siangtho tawh kidim kha. Lai Siangtho mun khat vei sim dih ni maw taw. Sawltak a lian 1 a neu 8na. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khua, Judah gam sung, Samaria gam sung le leimong dongin note in keima thu na gen thei ding uh hi, ci-in a dawng hi. Halleluiah. Keima thu na gen thei ding uh hi, hih lai munah ci-in ah, a dangte ah keima adingin teci na hi ding uh hi ci. Maw, Pasian i adingin teci cih tak ciangin Pasian hoihna kilangsak, Pasian deihdan nuntakna a nei ding na hi ding uh hi a ci hi ve. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah Kha Siangtho tawh tu kha ngiat pen Kha Siangtho tawh kidim kha cih mah bangin ah phatna biakpiaknate zongin ah i neih ciangin Kha Siangtho vive tawh kisai gen ding hi hang. Tuate vive sa ding hi hang. Halleluiah. In ah Kha Siangtho tu kha sungin ah a lamdangin ah Topan na hong sem ding, Kha Siangtho in a kidim mite, Kha Siangtho tawh a kalsuante, Kha Siangtho tawh nisim a kihote koici dan in ah nungta uh hiam cih pen tu kha sungin ah Topa Kha Siangtho in telsak ngiat ding hi. Tuni mahmah in zong Topa in ama hoihna hong musak ding a, Kha Siangtho lawnna ngahsa ciah ding hi hang. Halleluiah. Amen. Amen. Tutung khualzinna sung ka phawk kha khat pen bang hiam cih leh, siang gen mai leng, phatna biakpiakna khawng zong tua zah pi in nel lo pukpuk lo. Music zong tua zah pi in ngaih zak nop lo pukpuk lo napi in Pasian dangtak lunggulh ngiat ahih manin Kha Siangtho na sem mawk ahi ve. Halleluiah. Ei tungte mu ti ve Pasian nasep ding cih pen. Nang na lunggulh leh hong sem ding ahi ve. Na awlmawh khol kei a, music nop kei a na cih leh a nuam lo tawh a ciah hi ta. Ka la deihdan kisa kei na cih leh nang la deihdan lo tawh lungkim lo sa ciah ding hi ta. Ahi zongin Pasian in kei hong lawng ding hi, hong ompih ding hi, hong hopih ding hi ci-a na dangtak nak leh nangmah tawh hopihna hong om hamtang ding hi. Halleluiah. Amen. Tuni hiah maithak, tuni a hong kikhawm thak mah tawh hiah Mingmawite nuta zong lungdam mahmah hi maw. In amau bel hong thei khol kei khan cin ken bel thei ing. In ko India lam pawl pen India amau tawh ka innsapna kibang ahi ve. In ko a nung lian a hin maw. U Sumpi i a nute ve. U Sum na thei uh na. Nidang zong ei kiang khat veng kikhawm ngei na. Koi teng hiam hiah, bang khem ah tu hi i ngahna ma pen a maw. In ah amau khawng tawh zong Delhi a om khawm ngei hi ung ngei. In Topan thupha hong pia hen ung maw. In la siam mahmah ahi ve. Nidang ciang na hong pai kik uh hen la, la hong sa ngiat uh Pasian min phatna hong nei ngiat uh hen ung maw taw. Khai le, Pasian kammal kikum khawm ni a, tua kawmkawm na teci khanna ka lungsim ah hong suak dan in ah hong gen kawm lel ning in maw taw. In tua ci dan khat in ah paito ni in ah. Tutung in ah Topa in ah, ka siksikna khempeuh ah Australia bang hi leh Pasian bang dan hong veisak hiam cih leh nu le pate hong veisak in, khangno zong bel vei hong veisak in. Ka muh tak ciangin ah Jesu in a nungzuite mi tampi a muh tak ciangin ah a kem ding tuucing om lo bangin ah khasiat in hehpih huaisa a cih mah bangin ah ka tuntunna khangnote tawh le nupi papi numei a i mipihte pen hehpih huaisakna khat Topa in hong guan e. Bangci ka et tak ciangin kizemin kipuahin maitai ahi hangin a sungah Pasian kha a dangtakna uh gilkial ahi khat pen Topa in hong theisak in, aw hehpih huai cih khat pen ka sungah hong khansasak ngiat ahi ve. Tua hi tak ciangah kei bang Australia ka gen bulpi pen ahih leh a vekpi in bel Pasian ukna gam thu hangin lungdamna thu mah bel kigen ahi zong bang bulphuh badiak kem ceh. Nu le paten khukdinin Pasian i zon hun cih pen gen hing. Pasian i zon hun ta cih khat ahi ve. Tua kammal ahi ve. Pasian mai i zon hun ta, Pasian kiang i zot hun ta. Bang hiam cih leh Australia gam bang hi leh Pasian om nawn lo, Pasian awlmawh nawn lo gam a suakta uh ahi ve amau bang a tamzaw. Nidangin Pasian thu a thei masa, Pasian gupkhiatna thu a tel masa, Pasian sungah nuam a sa masate hi in, ahi zong a taisan hi ta uh amau pen. Post Christian hi ta maw. In 6% bang maw ci i bek khawng bek Christian kihi lai-in tua teng a tamzaw RC ci-in tuate nangawn zong kum khatin khat vei ta nekkhawm na dia biakinn a pai bek teng hi ta. Biakinn golpipi khawng pen a tungah singlamteh om veuvau kei, ahi hang a sungah biasai khawng zusai khawng om lel hi. Dahhuai mahmah hi. Tua ahih manin bang gen ka hiam cih leh khangnote vei mahmah, ahi hang tuate sang ka vei zawt pen bang hiam cih leh nu le pate vei zaw hi. Bang hangin vei zaw lai ka hiam cih leh nu le pate in Pasian khephung zuanin i khukdin kei leh i tate in a sawt loin Pasian om kei cihna gam tung ahih manin a sawt loin om kei hong ci mawk leh kum 1, kum 2, kum 3 zong, kum 10 kuam zong a tam pen i om leh kum 10 kuam bek om pan hanga tua kikal sungah i khang en suk lehang zong Pasian thu i pom zawh khang khat, khang nih, khang thum ciang kanval kikhol loin a tua kikal sungin i tate in Pasian om kei hong ci mawk leh nu le pate adingin dahhuai lo ding hiam cih pen ka genpi pen ahi hi. Ka siksikna pawlpi ah tua gen in ah bang hang Pasian zong lo ding i hiam? Pasian in hong hehpihna tawh a khut tawh hong la-in hih lai mun hong puakin nuamsa in nidanga gilkial dangtak genthei in haksa, nek le dawn haksa in nuam lo pen sung silh le ten nangawn zong gina a nei zo lote, i dangtak i gilkial man nu le pa i pi pute khitui luangin kap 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 ahih manin Pasian hong hehpih tak ciangin hong lakhia in i theih loh kalin gam nuam hong tun, cikmah i tun ngei lohna, pilna tawh zong i tun lo ding, i hauhna tawh zong i tun lo ding, theihna tawh zong i tun loh nading mun hong puak takteh hih lai munah en Pasian zong kei leng i tate in Pasian om kei hong cih leh uh hih lai mun pan hong lakhia hong puakpa mai-ah ei in bang gen ding i hiam? Tom lo ding hiam Pasian i theihna? Hih lai mun pan a khut tawh hong lakhia in hih lai mun hong koihpa Pasian om kei ci mawk leng kua hangin hih lai mun a tung hiam cih pen tuni in nu le pate mawhpuak hi cih pen gen hi. Halleluiah. Keu cihtan a kikeu hi. Pasian i nasepna, Pasian i thu le la cih, Pasian awlmawh lohna sungah kiom hi. Bang hang? A huih zap ngiat, a gam ngiat tua in omin amau gam mite in bang ngaihsun uh hiam cih leh nasem ding pongman, nasep kei leh zong kumpi in hong huh dingin nang sang kah lel ding. Nisim a na nek ding na dawn ding hong kisik dingin tua ciangah tua teng tawh nang nungta dingin khasum na ngah sunsun vacation pai ding, tua teng tawh ciah ding, nasem kik ding, tua tawh tomvei na nuntak sung man ding tua pen amau ut ahi ve. Tomvei sung nuntak sung pen thalawh sunsun pen sum saving cih khawng zong nei se lo, invest cih khawng nei se lo, ngah zahzah vacation zang ding, nuamsa ding, innkuan ah ei ut dan a om ding, holiday khawng bang pen amau thupi sak mah. Bang hiam cih leh gam hih Mangkang hih teng mah banga a kiphut ahih cianga tua ciang gente banga Good Friday cih khawng, tua tak cianga thawhkik ni a tuamtuam a tuamtuamte pen amau thupisak ngiat uh. Bang hiam cih leh a gam kiphut ngiat a pen amau update dinga a na bawl ngiat uh cia. A ianga amau tua pen tu donga nuamsan zang suak in tua tak cianga pen kikhop ding cih sanga utdana om ding, a piau a pai dingin picnic pai ding maw bang maw khat hi dan ahi. Tua dan mun a kitung hi ta hi. Tua ahih manin ah ka bangci dia ka thapiak pen bang hiam cih leh bang hang nu le pate in Pasian zong lo ding i hiam? A tamzaw pen i omna gamte in hong luan mu ahi ve. Amau i Pasian awlmawh lohna, amau i Pasian kin lohna in hong luan mu. Tua hi tak cianga vekpi a pen tua dan a zanhal deuh a pung a tungte, sawt nai lo a tungte nangawn zong damdamin amau i nuntak zia nungta ding dan khat a kingaihsun kha in, sum le pai deih luatna in hong luah, Hauh nop luatna hong luah, nopsak ziau nop luatna hong luah ahih manin Pasian tawh kigamlatna pen hong tam semsem cih pen va mu kha hi. Ka gen nop pen bang hiam cih leh amau kiangah ka gen thu mah zong ei zong i kisap thu hi lai munah. Amen. Eite pen i tawm hangin Pasian nasem ding le Pasian minthangsak ding bekin hih tengah tungte hi hang. Jesse ah nuamsa dingin ah i ut banga om ding, Pasian mangngilh ding ciangah Pasian hong puak hi dek lo hi. I theih dingah gam thumna i tunna pen Pasian minthan nading lo ngal a dang om lo hi. Halleluiah. Topan telsiamsak ta hen. Tuni thubulphuh phadiakin ka koih nop bang hiam cih leh Khazih lim le mel cih pen koih nuam ing. Teci tak ciang ama lim le mel i sutna pen teci panna hi hi. Na kam tawh na gengen lo hang itna na neih a, hehpihna na neih a, na piakkhiat nop a, mi na it thei a, mawhna na maisak thei leh na theih loh kan Jesu lim le mel a puapua hi teh. Halleluiah. Amen. Piancil a lian 1 a neu 1na sungah Pasian a kipat cin vantung le leitung piangsak hi ci. A piansakna khempeuh amah in amah a pualamah omin a piansakna khempeuh amah a om lam i theih phot kul hi. Amah na khempeuh piangsak ding pa pen hih na khat a bawl ding pa a pualamah ka om kul hi, kei ka om masak kul hi. Pasian omin tawntung pa kicin amah om khit tak ciang van hong bawl hi. Hong bawlsak, hong bawl khit tak ciangin ni khat ni, ni nih ni, ni thum ni, ni li ni, ni nga ni dongin na khempeuh bawl suksuk, bawl suksukin a bawl khit tak ciang a tawpna ni guk ni-in bang piangsak ding ci hiam cih leh eima lim le mel sunin bang bawl ding? Mihing piangsak ding. Ni guk ni, Piancil a lian 1 neu 26na sungah mihing bawl ding pen hong kipan hi. A bawl ding tak ciang zong mawk pum bawl lo hi. Mihingte in i hih leh na khat peuhpeuh bawl leng ngaihsun mel lo in bawl i hih manin bawl bawl leng i man tak ciang zong i zat nading theih lo thei hi hang. Bang dia ka bawl leh ka hun mawk beisia kici. A hiang Pasian tua dan ngaihsutna nei lopi in bawl lo in mihing khat ahih nak leh ngaihsutna nei ding ngimna nei a hong bawl hi. Gentehna bang hih sabuai a bawl pan a bawl man ama lim lan ding a muhkholh kul hi idea khat tawh. Jesu in zong Pasian in zong hong bawl tak ciangin idea a muhkholh pen bang hiam cih leh mihing a piansak ding le ama lim le mel sun ding cih pen a ngaihsutna hi ve, i sut ding pen. Halleluiah. Nihna ah bang gel hiam cih leh hih bawl ding hi lecin banga zat ding hiam cih pen na theih kul hi. A zat nading om lopi bangmah kibawl thei lo hi. Khatna a lim le mel ding na ngaihsut kul a, nihna banga zat ding cih na ngaihsut kul hi. Tua mah bangin Pasian a bawl tak ciangin ganhingte sunsak ni, leitung na khat peuhpeuh sunsak ni ci loin amah lim le mel ngiat mah pua ding cih pen ngaihsun hi. Nihna tak ciangin banga zat ding cih a gel tak ciangin a nuai a simsuk leng bang ci hiam cih leh tuipi tung, a bawlsa van le na tung, leitungte tung, hih tui ganhingte, leitunga om a bokvak ganhingte a piansakna khempeuh tawh bang ci ding ci ei ta? Ukna neisak ni ci ei ve. Halleluiah. Tuate mihing i pianna ngiat pen bang hiam cih leh ama lim le mel sun ding le ukna nei ding beka piang hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Na hihna na tel masiah Pasian lim le mel kipua thei lo hi. Bang dingin hong kipiangsak hiam cih ka theih phot kul hi. Hih sabuai zong zat ding hi danin a kizang ding a kipiangsak hi napi in hih lai munah a kizat ding lam thei loin ka utna khat peuh an huan buk maw, ai ke daileng buk a koih leng a khiatna om lo hi. Tunin zong nang bang dia hong kipiangsak a bang dia zat ding cih na tel masiah a khiatna nei lo ding hi teh. Halleluiah. Kipiansak ma-in Pasian a et tak ciang mihing a bawl ma-in a piansak dan ding pen keima lim le mel sun ding ci ngiat hi. Tunin Jesu Kumpipa sangin nidangin a it thei, mi it thei lo khat mi nong it theih takteh Jesu Kumpipa na sanna hangin Jesu in hong pua in tua Kha Siangtho in hong pua ahih manin lungduai thei lo khat zong nong lungduai semsem takteh. Halleluiah. Mi a it thei lo khat zong nong it semsem takteh cikmah mai mi a piakhia nuam lo, ngah ding bekbek a lamen pa in piakkhiat nopna lungtang nong neih takteh na theih loh kalin Jesu lim le mel sun semsem hi teh. Pasian ama lim le mel sun in hong piangsak cih takteh na nasepna khawh lungtom vavat khat zong hih pa nidang lungtom kei hong pianthak zong Jesu nei dih vaw, a neih khat om hi dih vaw aw. Kum khat kum nih hong pai lungduai semsem. Halleluiah. Tua tak ciang bel nang bang nei na hiam hong kici ding hi. Hong kikan tak ciangin nidangin piancilna ah Pasian lim le mel sun hong kici, Pasian pen a lungduai Pasian ahih lam nang tawh kimu ding hi. Pasian pen itna Pasian ahih lam nang tawh kimu ding hi. Halleluiah. Amen. Topan tawnin thupha hong pia ta hen. I lung a tom veve a le Kha Siangtho tawh a kop a kalsuan lo cihna hi lel hi. Kum Kum khat kikum khat na pianthak zawh na lungduai semsem kul hi. Na hoih semsem kul hi. Gamtat kampau na om dan na khawl dan na siangtho semsem kul hi. Bang hang? Hong ompihpa siangtho hi. Na sungah na neih siangtho hi. Halleluiah. Amen. Kikhel lo, kilamdang ngiat lo cih nuntakna pen tunin deih lo hi hang. Kilamdang kul hi. Kilamdang lo itna nei semsem kei lehang bang kici ding hiam? Hihte biak Pasian pen a lungtom Pasian in teng kici ding. Tunin tua dan ding Topa in hong deih lo hi. Halleluiah. Amen. Nidangin lungtom mah vaw, tun hong lungduai semsem ciah hong kimuh ding Topa in hong deih. Nidangin piakhia nuam kei vaw, piakhia semsem. Nidangin nei kei vaw, tun nei semsem. Halleluiah. Jesu Khazih in na khempeuh a hih theite hi hang. Nang bangmah hih thei kei mah nite, ahi hang na Jesu hangin na khempeuh a kisem thei hi. Neih Jesu in na khempeuh piang thei hi. Halleluiah. Jesu neite maw, om pilpial cih bang ngah lo hi. Ut bangmah gamta cih bang ngah lo hi. Amen. Pasian amah lim le mel sun ding a cih pen a dang hi lo hi. Hong kimuh ciang Pasian lim le mel na pua hiam hi lel hi. Amen. Halleluiah. Na giate nen nih sin vua, Pasian lim le mel a sun hiam? Sun mah ci na ci vo. Amen. Halleluiah. Amen. I sut semsem kul hi. Paul in bang ci hiam cih leh, kungdom hanciamin, Philippi sungah kungdom hanciamin ka tai ci. Mawk om ci lo hi. Tai cih ciang zong mawk tai lo, hanciamin tai hi cih pen bang delh hiam cih leh, Jesu lim mel sut semsemna a delh ahi ve. Tunin i om hithiat lo hi hang. Kha sungah i kimuh loh hangin a tai tek hi hang. Koi ciang hiam kha tek i vekin tung hi hang. Piakkhiat zawhna, mite itna, mawhmaisakna, koi ciang hiam khat tek i vekpi-in tung hi hang, tai hi hang. Na hanciam kul hi. Pasian lim le mel na sut semsemna na hanciam kul hi. Paul in kungdong a tung ta hing, perfect ing a ci keng ahi zong Jesu lim le mel ka sut semsem nading tai ing tuni dong ci hi. Sih dongin a tai dingte hi hang. Halleluiah. I Topa khutbetna pia ding hi hang. Amen. Pasian in mihing ngiat hong bawl in pen ama lim le mel sun ding a cih tak ciangin ama lim le mel sun ding hi pah lel hi. A dang kuamah sun ni lo, singkung lopa sun ni lo, vok sun ni lo, sakol sun ni lo hi hang. Amen. Khaini khawng na muam teitei leh na theih loh kal Pasian sun lo, vok khawng sun na hi ve. Hong ke ciang, tua cianga hong kimuh dan tuam pai ve. Khaini khawng i duh leh huan nei ding ci hong kimu pah lian bang, nang a tua sun na hih cianga. Ahi hang Topan tua din hong deih lo hi. Amen. Halleluiah. Hih pa zui leng zu phung lam hong pai pinte hong kici leh pen nang Pasian sun vet lo na hi ve. Sut dang khat nei cihna hi ve. Tunin nang hong kimuh tak ciang Pasian hong kisut nak leh hih pa en leng, hih pa zui leng, hih pa aw va za leng lungnopna om ding hi. Hih pa aw va za leng piakkhiat nopna om ding hi. Hih pa aw va za leng lametna nei ding hi. Halleluiah. Tun ei pen thanem kei kha zong pai leh hopih leng i pau khempeuh zong thanem nading, lungkiat nading bek hi maw cia, hong pai sunsun kha zong lungkiasa cia hi mawk ahi. Ahi hang Topa deih pen bang hiam cih leh thanem kha hong pai zong nang tung pan lametna neisa ciah ding, upna neisa ciah ding cih pen Pasian lim le mel sutna hi. Halleluiah. Amen. Topa in a thakin tuni hong telsiamsak ta hen. Pasian lim le mel sun ding ci mawk. Nihna bang ci, a bawlsa na khempeuh tawh ukna nei unla, pung unla, zo un hi mawk. Halleluiah. A zo dinga leitungah piang hi ve. Ka khualzinna ka pai kawikawina mite in leitung lelsa lua hi. Hehpih mahmah hi. Tua ahih manin hih thu lo nga a dang tampi gen ding nei lo hi. Pasian in leitungah zo dingin hong bawlin a hang bang hang en lel hiam? Pasian leitung a uk dingin hong bawlin bang hang en uk lo, amah hong leh uk hiam? Tunin ute naute kingaihsut kul hi. Men nene a den lo ding hi hang. Bil khat tawm khat om leh men ihmu thei lo. Ei pen Jesu neih khiatna mahmah om lo hi hang i nuntakna sungah. I neih Jesu pen maw van le lei a piangsak pa hi ve. Na khempeuh ukna a nei pa hi ve. Tua pa neite bang hang a ukna nei lote tawh bang hang kibang thei ding? Jesu nei lote bang hang kibang thei ding hiam? Aman ama lungnopna ei teng pia hi ven. Halleluiah. Leitung zo un, leitung uk un. Uk dinga piang ta. Mihing hong piangsak ei. Adam hong piang, Adam hong om ciuciu. Pasian in kisap nei keng la ka phuah lai-in bang hong hopih hiam cih leh, thungetna khan sung ka tutsuk leh ka lungsim ah bang hong lut zangzang hiam cih leh kisap hauhna hong lut ahi ve. Tua kisam, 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 tua kisam. Puan nei khit leng a hoih zaw kisam, mawtaw nei khit leng a hoih zaw kisam, inn nei khit leng a hoih zaw kisam, nek le dawn a om kei leng a dang kisam. kisap, kisap, kisap pen hong lut ziahziah ahi ve. A bang hi dih dih a le. Leitung na kisap i cih pen a vekpi a kicing ngei lo ding, i kisapna pen bei ngei lo ding, tua nei khit leh zong a dang kisap hong om ding cih pen hong lut ziahziah. Tua lian lai sa tangah bang Pasian hopihna ngah ka hiam cih leh, Kha Siangtho in ka lungsim pen Eden huan sungah hong paipih in. Eden huan sungah hih ci dan hong omsak in. Adam pen Eden huan sungah kisap nei kei, kei tawh om hi ci ziau hi. Kei tawh na om a, kei tawh na hih nak leh kisap pen in kei nong neih nak leh a dang bangmah kisap nei kei teh ci mawk ahi ve. Ute naute, Satan in bang dan hong i nisim nuntakna hong uk hiam cih leh kisap hauhna tawh hong uk hi. Vaihauhna tawh hong uk hi. Tua vaihauhna ahih manin na ngaihsun le uh cin na vaite na ngaihsun vo. Hia vai khat om. Tua vai khat om leh va sem o. Vai dang hong kibehlap ding hi, nih le thum. Nih le thum va sem leuleu o. Vai dang hong tam semsem ding hi. Tua pen Satan khiamna hi ve. Kisapna zong tua bangmah hih kisam o. Va ngah o. A dang khat le nih hong om beh ding hi. Va ngah kik o. A dang khat le nih hong om veve ding hi. Ahi zong Pasian in gel pen bang hiam cih leh kisap khat zong nei lo ding cih ama deihna. Aman khat bek koih in ah amah bek kisam cih pen hong telsak nuam hi. Tua ni-in, aw Topa, nang bek mah ka kisap pen hi ve teh aw, nang bek mah hong kisam mawk ing ka cih theih lian teh, dena kisam ka kisak khempeuh pen ka kisap taktak ahi lo lam phawk lian ka hi ve. Tua tak ciang Pasian pen ka kisap pen hi cih ka zon theih takteh ka kisap, ka kisak khempeuh hong piak thuah sungah pha lel ahi ve. Halleluiah. Tunin hong piak thuah ding cih khempeuh na kisap hi lo hi. Na kisap taktak pa na zon masak nak leh a dang khempeuh hong piak thuah sungah pha hi. Halleluiah. Ute naute, i nuntakna hong neng cih a niamsuk, hong khia suksuk, i khanto ding zong khangsak to thei lo pen bang hiam? Kisap hauhna hi. Ahi hang Jesu in bang ci hiam cih leh amah lo ngal i kisap hong koihsak nuam lo hi. I Topa maw, Topa nang bek mah hong kisam ing ci thei lian leng maw, i kisap, i kisak khempeuh maw kisam vet lo hi hang ei. Kisam vet lo, kul lo, kisam lo. Mihingten kisap nei lo hi hang. Adam in leitungah amah a om ma-in, aman bangmah, amah hong om tak ciangin ah, amah om ma-in a kisap khempeuh Pasian ni khat ni, ni nih ni, ni thum ni, ni li ni, ni nga ni-in bawl khin ahih manin Pasian in Adam a piansak tak kisap nei nawn lo hi. Gentehna bangin Adam piang dingin leitung om nai kei leh koitak koih mawk ding? Vanlaizak khai ding cih bang hi thei lo hi. Adam piang khinin huih kibawl nai kei leh bang cih mawk ding, bang dik ding, nungta thei lo ding hi. Pasian pen tua dan hai loin mihing khat a pian ma-in a kisap ding khempeuh a bawl masa Pasian hi. Tunin nang le kei zong na pian ma-in na kisap ding khempeuh a om lam thei lecin leitung nak nop mahmah hi. I pian ma-in i kisap ding khempeuh Pasian ni khat ni, ni nih ni, ni thum ni, ni li ni, ni nga ni-in bawlin tua tak ciang ei hong piangsak pan hi. Pasian hai lo ahi hi. Na kisap ding om lopi-in nang piangsak lo ding hi. Hih ciang i nuntak khit buangin Pasian in geelna khat nei khin cih pen i tel kul hi. Zat, Pasian i zat theih loh ding bangmah bawl lo hi. Amen. iPhone khawng zat theih loh ding thohthoh pongmawk le kuaman lei lo ding hi. Company ten iPhone a hoihsak mahmahna a hang pen amau min a deihna uh ahi ve. Phone dang khempeuh sang hoihsak zaw ding, a sungah a kisam khempeuh a vekpi a kimsak ding cih a deih uh pen bang hiam? A neite hih hong paikhiatna Apple company pen min pha ding cih a deih hi. I Pasian zong a bawlna khempeuh a hoih ding bekin bawl hi. Zat theih loh ding piangsak lo hi. Bang hang? Ama minthan nading a bawl ahih man ahi hi. Halleluiah. Khutbetna pen Topa pahtawi ziahziah. Halleluiah. Tuni-in kingaihsun ni hang. I kizat theih ding zah a vekpi-in zang nai lo hi hang. A lang ciang zong kiban nai lo lai hi. Na sungah nak tam mahmah hi. Phone nei pongmawk in manzaihna Facebook khawng a tuamtuam tampi om napi-in phone hona ciang bekah i zat tawh kibang hi. Tuna tak i nuntakna a vekpi-in a kimsa hong kithoh hi. Hih pen company ten zat theih lohpi-in hong thohkhia lo, a thohkhiat man a test masa uh ahi ve. Test in zang thei takpi hiam, tuate tuate download le ngah hiam, vekpi-in a kim tak ciangin zang thei mah ei cih proof in tua ciang kithohkhia pan hi. Tua lopi-in Topan thoh lo hi. Halleluiah. Eite zong Topan zat theih kicing ta ei, a sungah a zat, ka zat theih ding khempeuh ka minthan nadingin amah kicing ta ei cih tak ciang hong thoh pan hi. Amen. Amen. Tua hi ciang leitung pen i uk nading pen i sungah a vekpi-in hong koih khin ta hi. Leitung pen i zawh nading, i nopsak nading a vekpi-in i sungah hong koih khin ta hi. Halleluiah. Adam pen kisap bangzah ta nei lo hiam cih leh nikten puansilh ngei hang, kisam loin Topan bawl hi. Mawhna lam lo, gilkial dangtak cih lam lo hi. A gil a kial zong singgah a vekpi-in Pasian a bawlsa, tui a duh le tui a luang khin ta hi. Amen. Ute naute, thei taktak lehang leitung pen i zawh loh theih lo hi. Adam pen leitungah hong vak hiauhiau in nuamsa mahmah in, kisap zong nei lo, zi zong kisam lo hi. Numei zong lunggulh lo hi. Pasian tawm ahih manin kisap khat zong nei lo hi aman. Ute naute, tunin Pasian bek a kisap pen hi na ci ciang, a taktakin kisap nei lo ding hi hang. Kisap kinei lo hi. Kisap kinei lo hi. Pasian ka kisap penpen hi na cih theih nak leh kisap kinei lo hi. Pasian a kisap ding na khempeuh piangsak khin ahih man amah kisap nei lo hong om in hong nuamsa mahmah hi. A tawpna tak ciang bang hiam cih, Eva hong bawl in, Eva a bawl ma zong Pasian in ganhingte piangsak masa hi. Ganhingte hong pai in Pasian hong paipih in Adam kiangah, en ni ve hihte a ci. A lah tak ciang Pasian in amah tawh kilawm ding le amah a huh thei lo ding, a huh thei ding mu lo ahih manin, hih tate in bangmah bangmah sem thei ken cin, pasal tawh zong kilawm hel kei un ah, Eva bawl ding cih pen ngaihsun pan hi. A taktakin ganhing teng tawh pasal a kikhawl thei dingin a hoih hileh, a kilawm a sa hileh, numei kipiangsak nai lo ding dan ahi ve. Sorry mahmah e. Ahi zongin Pasian in mihing tungah ukna cih pen bang mun panin hong pia pah hi, hong kilangsak hiam cih leh, ganhing khempeuh a paisak tak ciangin, hih pen tua, hih pen tua, kel, sakol, bawng, lawi, a vekpi in Adam i cih bangbang hi pah hi ci mawk ahi ve. Bang a lak nuam hiam cih leh Pasian tua dong va saisuk nawn lo hi. Bang ciah leitung pen nang a hi, nang uk ding hi, vantung ken uk ning, nang hita leitung ka piansakna khempeuh nang kei lim le mel suak kong bawl te nang uk in ci pia khin ahih manin a piangsakna khempeuh ama cih bangbangin hi pah lel hi. Na cih bangbang hi pah hi, na innkuan sung zong. Tuni ciang i nuntakna i vekpi in ki-en leng i tunna tan tek pen ei kam pana i pulak tek tan a kitung ahi hi. Tu laitak zong na kampau na kidop kul hi. Na mailam a ding tua na kam sungah om ahih manin na cih bangbang hong tungto ding hi. Tu zawh kum khat kum nih ciang koi dan na ut hiam cih tuna na pau kul hi. Halleluiah. Mawk pau pau lo ding hi hang. A hoih bek pau ding. I deih bek pau ding. Amen. Amen. Bang hiam cih leh tua i pau theihna pen i sungah ukna, i sungah hih theihna, i sungah tua Jesu i neihna hangin na khempeuh i kampau in vanglian mawk ahi ve. Amen. A leitung pen ei zaw ding, ei uk ding mawk ahih manin i deih bangbang gen ding hi hang. Topa in hong tungsak ding ahi hi. Halleluiah. Tua bangin ah hong om tak ciang numei hong piangsak in, numei hong piang ta hi. Numei om hi. Numei hong pian tak ciangin ah Pasian bang dingin piangsak hiam cih leh amah a huh ding le mipa tawh a kilawm ding ci bek hi, nam nih bek hi. Na pasal tawh na kilawm kul hi. Kilawm i cih tak ciangin etlawm tuak cih zong hi masa loin na sepnop, na bawlnop, na ngaihsutna uh a kibat, a kizawi tawn kul hi. Halleluiah. Amen. Na kal kikim kol hi. Tua ciangin ah a huh dingin numei piangsak hi mawk ahi ve. Hong piang ta. Etlawm sa mahmah hi mawk ahi Topa in. Halleluiah. Amen. Ang pasal pen, Adam pen Pasian in na ne kei ding cih a genna pen numei tung loin pasal tung ahih manin pasal tungah tavuan i neih lam i kitheih kul hi. Tunin na nopsak nading na mailam pen numei tung sang pasal tungah om zaw gige den hi. Kei tungah om hi kan suan sung nop nading. Pasian bang hang hiam cih kei tungah hong ap khit ahih manin ken thu ka nget masak kul hi. Ka tungah Pasian numei koih loin pasal, Pasian in pasal dang koih loin Pasian kua koih hiam cih Pasian bek mah koih hi. Pasian le kei kikalah kuamah om lo ahih manin ken na khempeuh amah ka dot kul hi a, Adam zong a taktakin Pasian amah tungah om ahih lam tel gige inla kizom den leh numei va dong kha lo ding a, numei nek bang va ne kha lo ding hi. Ahi zongin a tungah tawh kizop sangin a nuai lama teng mah mi in bangci dan mu, mi in bangci dan hong gen hiam, innkuan sung mite cih thupisak lua ahih manin a zi cih bangbang hong mang kha hi. A taktakin Topa nang deih maw, hih dan ka nek ding, ka zi in ne kei ta ve e. Pum nih pum thum bang kaih tai ven, ken ne ding kai maw na cih leh Topa in ne ken ci ding hi. Ute naute, innkuan sung piahtana i cih khawng zong pasalte in thu i nget loh man hi lel hi. Pasian tawh i kizop ding i kizop loh man hi lel hi. Halleluiah. En i zi teng ci, kua ten tua ci, tua ten tua ci, tua ten tua dan ci vaw, tua dan tua ci vaw. Mi cih tawh kikalsuan thei lo hi leitung pen. Leitung zo ding ten Pasian thu a dot kul ahi hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. I Topa in minthanna ngah ta hen. Adam le Eva hih dan mawhna hong tun tak ciang i uk nading khempeuh ama lim le mel kipua nawn loin mawhna sung om ahih manin guttatna, huaihamna, kithahnopna, kisimmawhna hong piang to pah ngeingei hi. Pasian lim le mel khat zong pua nawn loin a vekpi in susim mang hi. Itna nei nawn lo, hehpihna om nawn lo. Pasian lim le mel khempeuh kisuzan hi. Uk ding cih thadah leitung in leh ukin, sihna in leh ukin, mawhna in leh uk ahih manin amaute gentheihna om toto suak uh hi. Topa in hong it mahmah ahih manin Moses tung panin ah thukham 10 tawh mihingte tawh kizop theih nading lampi hong hong hi. Biakpiakna i theih theih sa mah bangin hong gen to samsam ning ah i hun zong paite. Biakpiakna hong bawlin biakpiakna limdan a bandan ding hi. Mihing khat i mawhna bang ahi ta, a mawhna thaman bang ci, keel maw bang maw, si khat peuhpeuh tak dingin that dingin siampi lian pen ahi Aaron in siangtho pen mun ahi biakbuk sungah lut dingin hih mihing hanga a mawhna thaman aman va sepsak ding cih pen hong kigel ta ci ni a tomin. Tua siangtho men pun pen bang etsakna hiam cih Pasian lungsim siangtho, Pasian lungtang etsakna hi in, Pasian lungtang ah hehna munah siampi semin Aaron in hih mi khat hangin a mawhna thaman a va sep ding pen ama tavuan hong hi. Pasian hong it mahmah ahih man lampi a ngaihsunsun ahi. Mihing tawh koi ciang kithuah kik thei ding, ka lim le mel a sun ding a ka bawlte tawh kei tawh kikhawl ding cih pen Pasian ut penpen ahi ve mihingte pen. Mihingte tawh kikhawl ding cih pen Pasian ut penpen ahi ve. A bawlsa nang le kei tawh nisim a kikhawl ding cih loh ngal a lunggulh a man om lo. Leitung a bawlsa, leitung hauhna, minthanna, nopna a tuamtuam cih khawng a man seng hun sa lo Pasian in. Nang ngiat seng hun sa. Nang ngiat tawh nisim a kikhawl nuam. Amen. Tua ahih man Pasian tawh kikhawl ding a ci kim lai. Mawhna in kigamla kikhawl thei lo ahih manin koici dan tawh ka mite kimu kik thei ding cih a ngaihsut tak ciang ganhingte tawh hong hih takteh kum khatin khatvei bek Aaron in a sepna tawh mawhma in kilemna cih ciang khat hong om hi. Tua nangawn Pasian lungkim dek lo hi. Bang hang? Ama kikalah hong tuai sem daldal den kei kul lo. Khat le khat nang le kei Pasian tawh kizom thei ding, pai ziauziau ding cih pen ama ut hi zaw hi. Ute naute, mihing thungetsaksak ding thupi mah, nang ngiatin na nget ding ama deih hi zaw hi. Halleluiah. Pasian in mihingte it cih tan hong it ahih manin aman mi nang kikalah mi sem, mi semsiam ding cih a deih hi lo hi. Tua ahih manin Aaron in kum khat in a hih lel tawh amah pen lungkim dek lo hi Topa. Kei ut hileh Eden huan mah bangin kithuah ding hi zaw hi. Kei ut hileh Adam tawh ka omkhop mah bangin omkhawm ding, aman kisap nei lo ding cih pen ka ut hi ci mawk ahi. Halleluiah. Pasian ut pen bang hiam? Nang tawh nisim a kikhawl ding, aman na kisap khempeuh tavuan hong la ding cih pen amah ut ahi ve. Amen. Ei pen i ngaihsutna khial ahi ve. Bang dan in khial? En pen i kisap khempeuh ei le van ding, Pasian khat veivei i haksa ciang zuan ding cih pen man lo ahi ve. Amah ut pen nisim amah tawh kikhawl ding, i kisap khempeuh aman tavuan la ding cih pen amah ut ahi ve. Halleluiah. Hih hong tuai khat in sem daldal a, a kikal a pai det kei pen ut nawn lo hi Topa. Tua ahih manin amah ngiatin a tapa Jesu pen sawl ding pen hong ngaihsun hi. Halleluiah. Ngaihsun thei lehang Jesu a kimu thei lo Pasian pen mihing in muh theih lawn theih dingin piang cih pen nang le kei hong it man bek hi. Ganhing a it man hi lo hi. Leitung a it luat man hi lo hi. Nang le kei mi khempeuhte a bawlsa mite a it man ahi ve. Amah lim le mel sunte hong it man ahi ve. I sut kik ding deih hi mawk hi. I uk kik ding deih hi mawk hi. Halleluiah. En pen midang khiatkhiat kha hi hang. Nang ngiat hong it man hi. Nang ngiatin ukna na neih kik theih nading hong it manin kimu thei lo khat pen kimu dingin piang cih pen mi ngaihsutna tawh na ngaihsun lo cin piang thei diam? Piang thei lo hi. Ahi zong Pasian a ding na khempeuh hi thei ahih manin aman piangsak in. Halleluiah. Tuma kum 2000 lai-in hong pai khin ta hi. Tua hong paina in bang hangin hong pai hiam ute naute? Pasian tawh Eden huan mah bang kikhawl kikin ukna khempeuh ngah kik nadingin hong pai bek ahi hi. Halleluiah. Topa in minthanna ngah ta hen. I Topa pen hong it dan zen pen na khempeuh hong piansak ma, i pian ma a ngaihsut khempeuh pen i sungah hong thun kik nuam hi sin ahi ve. Hong ngahsak kik nuam ahih manin hong pai kikin a tapa Jesu Khazih hang eite sungah tua ukna hong guang kik hi. Pasian gam eite sungah hong phut kik hi. Halleluiah. Tua ahih manin vantung nopna khempeuh eite sungah om hi. Vantung hauhna khempeuh eite sungah om hi. Vantung cidamna eite sungah om hi. Vantung daihna eite sungah om hi. Halleluiah. Amen. Tuni-in tua i tel nak leh leitung pen zawh loh theih loh hi lel hi. Leitung pen nopsak loh theih loh hi lel hi. USA om man a kinuamsa hi lo hi. Pasian tawh tua danin i om nak leh nuam a kisa ding bek hi. USA tunga nuam a sa lo nak tam mahmah hi. Malaysia om a nuam a sa lo tam mah bangin, gam tuamtuam om a nuam a sa lo a tam mah bangin, koikoi nuam lo hi Pasian tawh i om kei leh. Topa tawh ahi a na lah nuam hi. Halleluiah. Amen. Bang hang? I om omna ama ukna tawh kipai ahih manin, ama ukna tawh i om nak leh na khempeuh ei ukna sawm ahih manin. Halleluiah. Nuam mawk ahi ve leitung nuntakna pen. Kei bang pen hih teng bek a kong gen hi lo, ka omna ah ken leitung nuamsa ing, Topa tawh ci ka hi ve. Bang hang? Man kisap nei lo hong bawl hi. Kisap nei lo hong bawl hi aman. Amah bek kisam pen ing cih ka tel theih takteh amah longal zon masa ding thupi ka sak leitung om lo hi. Tunin Topa sang a thupi zaw vai tuamtuam na hauh lai leh amah a thupisak taktak lo na hih manin tua na vai in vai dang behlap dinga, vai hau in na khantawn kipeipei lo ding cia, tua ciang tua bei ding hi teh na nuntakna. Ahi zong hong pil in tunin. Zon loh ding teng zong kei in. Zon masak dia cihpa zong masa ding hi hang. I nuntakna hi tua dan ciang tawh i om nop a leh bel i zon teng mah zongzong ding hi hang. Ahi zongin sen khat i paito nop a leh Topa zong masa ding hi hang. Lai Siangtho bup na sim le uh cin, Pasian in Mate lian 6, a neu 66na sungah kei gam le dikna zong masa a cih lo ngal zon masak ding nei lo hi. Jesu i lai mun a om le zong note hong vaikhak ding pen Pasian gam le dikna zong masa un aw, a dangte na buai kei un aw, vai na hau se kei un aw, tuate na semsem kei mah, hauhna zong masa kei un aw, sum le pai nungzui kei un aw, Pasian gam le dikna zong un aw, ken a kisam khempeuh thei kei aw, hong ci ding hi tunin. Halleluiah. Ute naute, i buaipihnate buaipih ta khet lo hi. A nung i dulhduihte nuih zuih ta khet lo hi. Nisimin na hun na piak sawmte piak ta khet lo hi. Bang i zong masa hiam, bang i sem masa hiam, tua a man masiah thupha i ngah dingte khempeuh hong pai thei lo hi. Pasian pen lungsim en ngaihsutna a mu Pasian, lungsim tawng a en pa ahih manin na lungsim a man masiah. Lungsim manna i cih pen Pasian zonna bek pan kinga hi. Pasian tawh kikholhna bek pan lungsim man ahih manin thupha, Pasian kiang pan thupha i cih pen tua bek tawna hong pai hi. A dang na zonzon nop lai na khantawn na sih dong zong ding ciang mu lo ding hi lai hi hang. Tuni dong hauhna zong hi hang, i muh lohpi. Tu dong pilna zong hi hang, i ngah tua, tua bangmah a kilamdan om lohpi. Lawhcinna zong hi hang, matutna zong hi hang, i ngah lohpi bangmah. Ahi hang tua khempeuh Pasian kei i kha tha bek, kei sung bekah, kei kiangah a vekpi in kim hi ci mawk hi. Sum le pai a zong khat in a hanciamna hang koi zah hiam khat mu inteh. Pilna zong khat in zong koi ciang a hun piakna hang koi zah hiam khat. Ahi hang tua sum le pai sungah cidamna om lo hi. Tua sum le pai sungah hauhna om lo hi, sum le pai a mu hang. Hih lai munah pilna zong khat in pilna mu hang, tua dangah nuntakna mu lo hi. Ahi zong na khempeuh a kimna hi, Jesu zong leng a vekpi in kim hi tua sungah. Hauhna om hi, minthanna, lungnopna, suahtakna, cidamna, sum le pai hauhna, nopsakna sungah om hi. Tua leh i zon veve ute naute, Jesu zong ziau leng na khempeuh ama sungah om hi lo hiam? En hua zong nuam, hih zong nuam, hih zong nuam, hih zong nuam, hih zong nuam ahih manin i zon ding taktak pa nangawn zong hun pia lo hi hang. Hih na zon khempeuh sat amah bek zong ve, i zon veve maw, khat zong leng muh nop zaw hi. Na tampi zon sang. Ngun le kham zong lecin hau ding cia zong hi teh. Ahi hang tua nangawn zong mu thei, mu lo thei hi teh. Ahi hang Topa zong lecin mu lo cih bang thei lo hi. Na muh theihtheihna a kidahtah Pasian hi. Ngun le kham sang manpha zaw hi. Na dang khempeuh sang manpha zaw hi. A vekpi in na kisap khempeuh ama sungah kim hi. Tua ahih manin a dang khempeuh sang kei hong zong zaw un ci hi. Ute naute, tunin amah i zon theih kei leh, ama kiang i kihei theih kei leh i khantawnin dahhuai mahmah ding hanga, aman uk ding cih pen ki-uk thei lo ding hi. Tua ahih manin tunin a Topa zong ding hi hang. Ngaihsun ding hi hang. Paulap zongzong den hang. I paulap zongzongte phiat ding hi hang. Paulap i zon manin a hau kuamah om lo hi hang. Amen. Amen. Kei maw vaihau luanah tu, vaihau manah tua ciangah a nuamsa hi. Kuamah om lo hi hang tu dong. Biakinn nong pai man dia, kei tua vai nei veng aw. Biakinn pen vai a ngaihsun kha lo cihna hi lel hi. Thunget nong pai zo dia, ka u tua dan tua dan vai nei veng aw. Thunget pen nang vai masa, zon masa dia ngaihsun lo cihna hi lel hi. Ute naute, tun kingaihsun ding hi hang. Gamdang om tang e nuam lel, nuam lel hi lo hi. I tuita khang donga tunin khaici i tuhna pen tuate pawl khawng ahi ve. A sum le pai bek hi lo, na hun ngiat na tuh kul hi. Amah tawh na kizop kul hi. Teti khat hong khan leng. Tukum i kibat cila ni thum sung antanga thu i nget teng, Topa in ah thunget ding hon khat hong suaksak in ah nam 10 hong gelhsak hi. Print khia ngiat in ah ka lupna ah khat koih, thungetna khan ah khat koih. Thu ka nget sim a ban tangtak sim. Ka tun, tu in sang ka sim kik leh Topa in a tamzaw pen hong kimsak pian ta hi ve. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Hong kim toto lai dih ve. Kha nga pai pan hi, nam 10 a kim dih ta hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa pen nungta cih ciang koih lo ding hi hang. A nuntakna na muh kul hi. Sani nin, Friday nitakin zong gen ing. Topa pen nungta cih ciang hi lo hi. A nuntakna en i va sin kul hi. Amah nungta hi leh koici dan hiam i theih kul hi. Tua tak ciang amah ki-it semsem thei pan hi. Tel semsem leng amah sungah nuam kisa semsem. Amah lo ngal mahmah thupisak om lo ahi ve leitungah. Halleluiah. Ute naute, tun kipuahpha ding. I ngaihsutna khel ding. Topa zong lo a dang i zon khempeuh tun nusia ding hi hang. Aman i mailam ding thei hi. Aman i maban ding thei hi. Bangzah tan Pasian zong huai hiam hong gen lai ding hi hang. Late 34:10na sungah bang ci hiam cih leh, humpinelkai khanglaite in kitangsapna le gilkialna thuak ding a, a hiang Pasian a zongte in kisap na hoih khat zong nei lo hi ci. Na hoih kisap nei lo ding uh hi ci sese hi. Tunin ngaihsun in, na hoihna a kisam hon khat om lai hi hang. I kisap tam mahmah kha ding hi. A zon, amah na zon leh kisap nei lo ding ci hi. Halleluiah. A hiang a dang tuamtuam i zon leh bel na hoih kisap hong tamtam ding hi. Kisap hau semsem ni hang. A hiang Pasian i zon leh kisap nei lo in hong bawl ding hi. Halleluiah. Amen. Nang lo deih dang nei keng, nang lo kisap nei keng. Vantung leitung ka zonzon tak ciang nang dang a hoih kuamah mu lo ka hih man nang bek mah hong kisam ing cih theih lungtang i neih masiah na dang zongin i hun bei ding hi. I teek dongin nopsakna hong luah man lo ding hi. Leitung ki-uk man lo ding hi. I nuntakna hong kilamdang lo ding hi. Nuntakna kilamdangna, it semsemna, piakkhiat nop semsemna, hoih semsemna cih pen koi sungah om hiam cih leh hanciamna sungah om loin Pasian tawh nisimin tonkhopna kalsuanna sungah om hi. Ka tawpna dingin Lai Siangtho mun khat sim lai ning. Roma lian 8 a neu 28. Ama deihna bangin a sem dingin Pasian a hong sap, amah a it eite a dingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi ci-in i thei hi. Ama deih bang a sem ding ci bek hi. Ut bangin nungta ding kuamah hong sam lo hi Topan. Ama deih bangin a sem dingin a hong sap eite ci hi ve. Nisimin Pasian hong sam hi. Hong gupkhiatna tawh, hong tatkhiatna tawh hong sam hi. A tapa hangin hong sam hi. Hong sam hi, ama gam sung koih hi. Bang dingin hong sam hiam cih leh ama deih bang a sem ding bekin hong sam hi. Ama deih bang a nungta ding bekin hong sam hi. Hong sap Pasian in a hong sap, amah a it eite a dingin ci sese hi. Tunin Pasian na it hiam? Amah a itte ci hi aw, amah a itte ci lo hi. Na hoih, Pasian na khempeuh a hoih lamin piangsak a cih sungah kuate bek pai hiam cih leh Pasian a itte bek pai hi. Pasian a itte ci lo hi. Tunin Pasian na itna ka le nang a ding a piang na khempeuh a hoih lamin hei ding ci bek hi. Halleluiah. Pasian it ding hi hang. Pasian zon masak dingin koih ding hi hang. Hua ta thupha om ei, hua ta ngan sum le pai om ei, tua ta tua ta om ei, tua dan hamphatna khat om leh i vekpi in kuamah sawt lo a paite hi hang. Ahi zong tuni-in tuate sa a manpha zaw van le lei a bawl Pasian pen na khempeuh ah a thupi penpen nuntakna hong piapa pen tuni-in bang hang zong nuam lo ding hiam, ute naute? Bang hang na vai tuamtuam, na tuamtuamte tawh bang hang gelgel ni hiam? Kei maw ka nasepna tua tawl luanah hong pai zo keng na cihcih det leh tawl semsemna tawh tua tawh pai sawksawk ding hi teh. Ahi hang Topa, ka tawl hang nang mangphat veve ding, hong pia veve ding na zon leh tawl lohna mun hong puak ding hi. Halleluiah. Paulap na zonzon leh paulap hong paipai ding a, paulap tawh na khantawn si ding hi teh. Sih dong paulap tawh hong pai ding a, Pasian i thupha kisang man lo ding hi. Ahi zong paulap om mante tua takin na nasepna sem mah ni teh. Ahi zongin Topa adingin na hun nai khat nai nih, minit 1 minit 2 khenkhia tangtangin nisimin nong tua cina le kha 1 kha 2 kha 3 kha 4 hong pai ding a, kum 1 bang pai takte zongsang ding cina na nasepna mun zong a nuam zawzaw Topa hong heisak lel ding hi. Halleluiah. Bang hang i ngaihsutnate kilamdang thei lo hiam? Zon masak ding pa zon lo hiam? I nasepnate bang hang nuam semsem lo hiam? Bang hangin nasep tangtang kul lo in zong hong kipia thei ahih lam thei lo hiam? Ute naute, i Pasian hong thei lo hi lo hi. Na kisap khempeuh vantungah om na Pa in thei hi ci mawk hi. Tua leh ka Pa in ka kisap khempeuh thei leh ken ka ngetnget lohsa zong piak ding hi lo hiam? Ka tanu a kisap thei hi. A kisap ka theih a leh ka neih nak leh ka piak kul hi. Hong ngetnget, Pa aw ken tua deih hong cihcih kul lo hi. Ka piak kul hi. Tunin i tate theih buang hi ve hang en zong, Pasian na kisap thei lo sa kei in, thei lua hi. Amah na zon ding, a lung na kimsak ding bek thupi hi. Ka tanu in ka maipha hong ngah, ka lung a kim, hong kimsak nak leh, ka thu hong man a, ka cih bang hong om nak leh, amah kisap khempeuh bek hi lo, a deih khempeuh pia thei lua hi. Halleluiah. I Topa'n telsiamsak ta hen. I Topa'n telsiamsak ta hen. Ka tanu in ken na khempeuh pia thei ahih lam tel loin, na dang teng amah a nek a dawn ding khong hong lungkham kaukau leh bang cih ding ken? Pathian nang phelphal teh. Kum khat kum nih zong pha nai lo. Tua ciangciang na pan thei lo hong sa maw? Heh ding hi, hi zen ahi ve. Deihsak lua hi mawk ahi ve. I Topa in hong suih loh phadawm mahmah hi. Ei pen i nek i dawn ding, zing ciang bang piang ding, zing ciang ding tawh lunghimawh ni tumtum hi hang. Jesu in tel luai manin zing ciang ding lunghimawh ken. Bang ne ding, bang dawn ding, bang silh ding lunghimawh ken. Vantung a om na pan thei hi. En ni un, vantung a leng vasate zong en ni un ci mawk. A gen nop bang hiam cih leh Jesu in a tate pen zing ciang ding a lunghimawh ding deih vet lo, lungkham deih lo hi mawk ahi ve. Tua ciang Topa nang cih bangbang zing ciang ding lunghimawh ken ci ne, lunghimawh ken ci, lungnuam den mawk ahi ve nisim a. Halleluiah. Hua lam khawngah hong kimuh ciang min lamdang sak e. Nang koici dana lungnuam nuam thei? Nang koici dana mel khawng hoih semsem hiam ci e. Halleluiah. Nang koici dana cidam mel semsem hiam? Kei maw a dang sem lo, ken Topa muang ziau na lungdam den nisim a. Halleluiah. Den ciang bang ne ding lunghimawh ngei lo. Den ciang khuagiak ding lunghimawh se lo, Topa a hun hun a hong paipihpih mawk ahi ve. Teti khat hong khan lai mah leng guai hun a sawt hang i gilkial sak mahmah nei tuni maw. Pasian in Malaysia ka pai phei ma ka thungetna pen, Topa aw, Malaysia pen ka pai cial nading ahih teh mi khat hong huh ding khat, ka paisuk ka paitohna hong kha thei ding khat, ka kithuahpih ding khat deih ing ci a ka gen leh ka tun tak ciang a sawt lo Topa in khat hong puak lengleng in, ka theih ngei vet lo Agape pawlpi pan khangno khat hong pai in, khanno a ci. Sia, ken tu gal sung hong ompih ning ci. 15 ni dong ahi ve. Siapate hong ciah kal lian ahi ve. Tua dong kei nasep lut lo ding ka hih teh ken kithuahpih thei ing ci. Amen ci. Amah hong kithuahpih in. A den cianga bang ci lel uh hiam ci. Sia aw, kithuahpih ding lem nong sak lel nak leh tu kha bit hong om suak lel ning, senpi nong sak leh tu kha man ciangin ka nasep kipan lel ding hi ing hong ci leuleu. Amen. Topa in ka thungetna hong dawng ei ci pah. Halleluiah. A manna khempeuh tavuan hong la. Pasian hong ngekbawl mahmah hi kei maw. Topa pen bel hoih sa ngiat ing. Na khat deih khat ngen leng hong pia mawk ahi ve. Topa pen na khempeuh a neng a tong thei Pasian hi. Datli ka nangawn mek kha lo, aman mek hi. Ka kong nangawn ken hong kha lo, aman hong hi. Amen. Ka puan khempeuh sawpin khep hi. Ka lup ding tak ciang tuilum khat hong koih in ka giang koih lian hi. Ka mawza khempeuh a vekpi in sawpin a keu din koih den hi. Na khempeuh ah mawtaw sap ding bang khempeuh nek ding dawn ding na khempeuh aman a vek a tavuan la. Pasian hong itna tampi tak tua tangah hong musak in. Ama cih bang nungta ziau leng i nuntakna ciang lellel ama din bangmah hi lo hi. Mihing khat ciangciang nuntakna ding khawng aman hamsa sa vet lo hi. Ama deihdan, ama cihdan hi neknek di ziau lel hi. Amah ngai ngaungau din, a kammal simsim nam din, thu ngenngen din, ama cih bangbang nungta ding hi lel hi. Bang hang i nuntakna ei le in hamsa sa din bawlbawl i hiam? Nuntakna a nuam penpen ne Topa a sep ding khempeuh hong sepsak hi a. Calvary singkhuam tungah gilkial ding, dangtak ding, simmawh ding, genthei ding, khuaol luang ding, khitui luan ding, si le nai luan ding khempeuh amah sepsa hi. A tate a ding a nuam penpen ding, a nuam penpen khuk din ziau ding, khitui luangluang ding, amah tawh kizomzom ding, la sasa ding, vangam malep a om ding, Eden huan sungah om ding pen ama deih hi lel hi. Ei deih ding tua hi. Eden huan sungah om ding deih ding hi. Vantung bang nuntak ding hi lai munah a deih Pasian hi. Topa in hong hehpih mahmah in hong ngekbawl sa ngiat hi. Hong ngekbawl peuhmah. Kha thum sung khawng bek om ahi zongin ah mun 26 val bang pawlpi pai ngekngek, ni khat zong khawl lo in, ni khat in mun nih mun thum ci bang ka paina zong khuapih teng zong am. Ute naute, Topa tawh i hih nak leh hong thei lo ten zong ken thei ngei hong ci bang ai. I sanggam unau khawng le zong ka sanggam unau hi hong ci bang ai ve. I kinaipih tam pong ai ve. Unau sanggam kihau lel ai ve. I zon kul lo hi. Ei hangin i khuapih i khuapengte nangawn kisiat lawh kei uh hi. Tua din Topa in i vekpi in hong deih hi. Pasian maw, thupha hong piak tak ciang ei kilapsang tawptawp zong a man tawh dan hong hi lo, amah man hong lamsang nuam Pasian hi. Pawlpi khat pai peuh leng la mi tam. Man kizaih ding hi den. A tawm pen nai khat, nai lang nai khat bang man kizaih a hun man sim a om den. I khe bang kham lo cia, amau na tel, amau Malaysia pawh pen na pil mahmah tau. Tutphah khat hong koih lianlian uh. Ken ci hi ung. Ka khuapihte hong sapna zong ken ci, a dang bangmah gen leng. Hih ciang ka tunna Topa in hong lamsang, mi khempeuh hong it ding om ziau, hong hehpih ding om, hong piakhia nuam om. Ka sanggam hi, ka tanau hi hong ci ding om. Mi khempeuh cikmah ka kihopih ngei vet lohte zong hong kihopih ding. Zingsang bang tho leng a tawm pen message 10 kim ta bang messenger dim zihziah den. Tua teng ciangah buai den. Siate laikhak vive. Ko kiang zong nong phaman diam? Hih zahtan hong kinunggulh. Malaysia pen ka tel kikkik tak cianga nisim ah i Kawlgam pana siate na zinzinna mun ahi ve. Sia zin tam luan ko i Pasian nasemte zong hun ngah ngei kei ung a ci vive. A hiang tua veve bang hang kei hong sam uh hiam? Bang hang hong lunggulh hiam ka ci ka tel ka ngaihsut tak ciang kibang le ana kei ka ve. No hun zang lo pia a Kawlgam siate hong paipai a no hun zang bek leu cin ka ci. Ei bang a tawm ciang tam lua ciang ei bang suak direct sisen. Topa tam lua ta lo hiam sisen. Worship sung khawng bang pen i thanga hanga tawzah pia kilam zo nawn lo kitawl lo mahmah i cia i lungkhawm am daudau ai cianga. A hiang Pasian ompihna pen pulpit tungtung leng nuam sa mawk kai ve. Ka thahat kei mawk, ka cidam kei mawk ai ve. Thathak ngah den kei. Ka paina khempeuh ah zong Pasian ka gen ning thu hong gen, hong gen, hong gen ahih manin Pasian ki-apna sam le zong Pasian mai a ki-ap pen a nop dan pen hong nosiat khangnote bang ka theih tampi tak Topa na nang puak hi ngat hi kei a dingin. Hi kei le kei ka lungkhamna, ka lunggimna sawt mahmah, ka lungkham lo mahmah, nasep la na ngah lo. Hih lai munah ka cih dan ni a thei lo hi ing ci. Khangno tangvalno hong len tam mahmah hi. Ute naute, Topan hong ompih in, no teng mai thungetna hong musak ngiat hi. Halleluiah. Mi tampi in lametna thak, mi tampi in nuntakna thak ngah ngiat hi. Pasian khe pungah kapin khitui luangin nisimin ka paina khempeuh ki-ap ngiat, ki-ap ngiatngiat mawk uh hi ve. Lamdang lo mahmah. Topan na sem. Halleluiah. Halleluiah. A man zong ka kep khat a numei khat bang kei ka nasepnate hong simmawh lo mahmah in innkhum pan ka lengkhia. Ka khe kihekin zatong kipuakin ka khe guh kitanin a yang na la hi. Misite nangawn ihmu cin a phongpa cih ka ngaihngaih takteh Topan hong damseng tun lam hoihtak pai kik thei ing ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tetti khanna tua dan tam mahmah. Khat zong man hong kisatpih kei te ciak amau la a paina uh gamla thei lua cia maw? Ciah ding. Kimu man nawn keng, siapa kiang lapgipna pia so cia, Sia Thomas kiang na ap in na pian. Aman zong a kua thei lo. Ka pai su ciang hiah na nga ding ei cia hong pia. Aman na late tungtawn a tha ngaina, aman damna ngaina. Tua dan, tua dan, tua dan ni gen. Tua dan nengneng hong om kei ve, Topa nasepna lamdang peuhmah. Halleluiah. Ka aw zong bei ding ka sak leh bei vet nawn lo. Bei thei nawn lo, tu dah bei nawn lo hi ta ve. Halleluiah. Bei nawn kei ta peuh hen. Amen. Ute naute, i Topa lo ngal a thupi leitungah khat zong om lo hi. Nuntakna sa ahih manin i nasepna thupisak hi hang pawlkhat ten. A taktakin aman nuntakna hong pia ahih manin a kinungtat mah a kisam, a kisem hi tuate. Nasep kawmkawm hih pen nuntakna hi ken, Pasian nuntakna hi zaw na cih theih takteh, hih tangah gimpi tawlpi ut lopi pen na paipai kul lo ding, na lamdang hong sem ding hi Topa. Halleluiah. Tunin zon masak ding lamah pai ding hang a, amah pen zong masa tangtang peuh lehang hamsa vet lo hi ama ding na khempeuh pen. I kisap khempeuh aman hong thei lua ci mawk ahi ve. Zingsang na thawhkik ding, na thawhkik loh ding pen aman thei ahih manin, hong phongkik pa, hong lumsak suak pa amah ahih manin, zing ciang a ding lunghimawh se ken aw hong ci hi. Na lunghimawh teitei leh nang pen mihai hi teh. Hong siang gen ing. Na zing ciang a ding na lunghimawh leh na theih loh hang a hai phiphet hi teh. Bang hang, nang zing ciang hing ding maw hing lo ding kithei lo hi teh. Mawk lunghimawh pen a mawkna hi ci Lai Siangtho ah. Bang hang hiam cih leh Jesu in amah pen na Topa hi in, hong neipa hi in, na kumpipa ahih manin aman hong nuntaksak ding, hong nuntaksak lo ding ama khut sawm hi. To cih pen ama neihsa ahih manin, ama neihsa, ka tanu pen kei a ahih manin, ka to zong hi loin ka tanu ahih manin, ken ama ding na khempeuh ka tavuan ka lak kul hi. I Pasian in, i kumpipa Jesu in ama neihsa i hih lam i tel nak leh tavuan hong la hi aman. I tel loh manin ama tavuan lak ding ut lo a, ei kei ei lei tavuan kila kei hi hang. A taktakin thei lehang ama tavuan lak i hih lam kitel lehang amah zon loh ding loh ngal na dang kisem lo hi. Amah i zon ding pen ei sep tavuan, i tavuan lianpi pen bek hi. Amah zongzong in aman tavuan hong lala lel ding hi. Koici dan khangto ding ci aman thei hi. Koici dan hau ding aman thei hi. Amen. I pianthak tak ciangin Hih khanin gam sung, Satan ukna gam sung panin i theih loh kalin nidangin zong gengen ing. Pasian gam sung i pianthak ciangin kilut lianin Pasian ukna sung om na hih manin nidangin dan kinungta thei nawn lo hi. Bang hang, gam khat ahih leh ngeina zong a thak hi. Ukdan zong a thak hi. Kumpi zong a dang khat hi. Hih kumpipa Jesu, kumpipa gam sung na om takteh ama deihdan cih khat om gige hi. Stop sign te na khawl kul hi. Australia bang nak uan mah, uang mahmah huate maw. Kha takpi. State khat le state khat khual na zin leh man hong kizah in, na tun ciang man kizah in. Tua tan pen nai 1 sung, nai 10 sung a pai ding na hih leh zong, tua tan na pai kei leh, na man lak zawh leh, na man lak zawhna zahzah sum hong kiliausak ding ci mawk ahi ve. Guai ei pawl. I lam kawngah nai 8 pai nading pen nai 6 sung kha leng fei ziau. Tua dan ngah loh dan ahi ve. Mi ponte pai leng man camera om hi ci lihlian a golpi ahin, a camera zong golpi mah pha gei ah zaih liahliah ahi ve. Speed limit tua zah na pai kei a, ai ke tua mi pon a san pipi tawh na pai khit khak leh, hih pen maw sia, 3000 hi ei ci ziau ahi ve. Man ahi ve tuate pawl. Tua nangawn pen thum vei na pelh leh na ID hong kiteng dingin mawtaw thei nawn lo ding. Mawtaw i tawl tak ciang phone i tawi kawm le man hong kizah in hong ki puai, puai hong kipia ci. Kei bang bel lamdang sa kei kai ve. Tua tak cianga a puai pen thum ciang na ngah leh na license hong kiteng in mawtaw hawlkhuan ngah lo lo. Na hawlkhak teitei leh zum ah court ah hong kisam ning ci. Tua thu na man kei Kawlgam hong kipuak kik thei ci lai ve. Ute naute, Pasian gam sung zong ut man kinungta thei lo hi. Hong gam lui hong puak kik le bang cih mawk ding. I pai kul hi. Kumpipa thu thu hi. Na om man a thukhun a koihsa ahih man nang na om tak ciang ut in ut kei le cin na zuih kul hi. Nuam kei e, kei dan hi kei, nang dan na kinungta ding kikoih hi lo. Pasian dan a, Pasian deih dan a nungta ding kisam hi bek hi. Halleluiah. Amen. Na ut kei le ciah kik hi ziau le lai. Nuam na sak kei a, ut bangbangin mawtaw na hawl nop le, ut bangbangin zu na dawn nop le ciah kik hi ziau le lai. Topan telsiamsak ta hen. Pasian gam sung zong dawn nawn ken ci, dawn nawn loh dih pah le, muam pheuphau ken, muam nawn lo pah. I muam lohsa zong i ha zong gina nawt zo lote. Halleluiah. Amen. I Topan hong deihsakna khempeuh zui lelleng i sianthona, i namtui nang hi. I cidam nang hi. Stop sign cih khong khawl lelleng mi tawh kitaih lo dingin ei a ding mah hi ve. Amen. Pasian kammal hih pen simsim le cin ama gam sung nuntak zia ding tel semsem ding cina. Na nuntak zawh nadin Kha Siangtho hong huh dingin a paisam den hi. Hih gam sung pen i pianthak tak ciang gamdang kitung melmol mawk a ciang koici dan nungta ding kithei lo hi. I pianthak cil bang Pasian gam sungah mite koici dan nungta ding kithei lo. Malaysia bang i pai cil ciang koici dan mi nungta hiam kithei lo hi. Speed limit koi dan hiam, koi dan kitaisuk kitaitawm hiam, koi dan an kinei hiam kithei lo hi. Ahi zongin a thei khat Pasian hong puak takteh tua pan na khempeuh tavuan hong la hi. Pasian gam sung zong i lut takteh Kha Siangtho hong pia lian ahih manin aman na khempeuh mu khin hi. Tua pa tawh i nak leh na mailam ding na theih loh hang aman mu khin ahih manin koici dan a pai ding cih aman tel lua hi. Nisimin amah zongin amah tawh lawmta bang Kha Siangtho tawh kithuah in. Tuni-in tua Kha Siangtho tawh na kithuah nak leh na mailam ding zing ciang ding na theih loh hang mukhol khin ahih man gualzawhna cih pen na khantawnin zon kul lo a na gei ah om hi. Aman hong paipih peuh leh phetlan thei hi. Halleluiah. Kha Siangtho tawh i kithuahna zahzah kilawhcing baih pen hi. Kha Siangtho tawh na kilawmtatna zahzah lawhcinna, daupaina, matutna cih pen manlang penpen hi. Ka paipaina zong gen hing, ka kum tam nai lo hi. Ahi zong ka pianthak cil a ka thungetna, ka utna, ka tupna, ka sawmna tung khin ing ci hing. Bang hang, Kha Siangtho tawh bangmah ka mailam ding ka theih loh hang Kha Siangtho tawh kop ka hih manin lam aman pen saupi hong paipih in, tomno ci khat in aman hong tunpih khin hi. Zekhariah 4:6na sungah keima kiang pan na ngah uh kha tha bek tawh ma tun nuteh ci hi. Tuni-in i matut nading pen kuan hong pia thei hiam cih Kha Siangtho in a thei pen bek hi. Amah in khantawnin kum 70 ciang retire ding cih pen amah gel nai lo hi. Halleluiah. Tua ciang nuamsa pan ing, ma tun panpan ing cih pen amah gel nai lo hi. Tomno cik khat sungin tut theih nading pen ama khut sung ama. Ute naute, tuni-in amah tawh i kizop a, amah tawh amah deih bangin kalsuan nak leh zing ciang, thai ciang, maikum, maikum sawn aman na khempeuh mu khin pa ahih manin nang a ding lunghimawh huai khat zong om lo hi. Malaysia gam sung bangmah ka sep dan ding, ka kalsuan ka theih loh hang a theipa, a pau theipa tawh om ka hih manin na a khem aman a vekin tavuan la hi. Amau a momsa kum 10 a omte san mun dang tampi tung zaw hi. Lawmpa bang kei kum 4 kum 5 om ta, hih teng tung nai keng a cih mun tam mahmah hi. Ute naute, pianthak zawh bangtan sawt cih thupi lo a, na pianthak hi ciang Kha Siangtho tawh bangdan kithuah thupi hi. Amah na kimakaihsak nak leh mite tun lohna mun hong tungsak ding hi. Halleluiah. Nang ngaihsutna tawh na pai leh bel koimah tung lo ding hi teh. Ahi zong Kha Siangtho i makaih bangbang i pai nak a leh ei theih loh ban hong paipih pa hi. I tun ngei lohna mun hong tungsak pa hi. I neih lohpi hong neisak thei Pasian hi. Tua Kha Siangtho in phetlan thei hi mawk ahi ve. Halleluiah. Ei mihingte ngaihsutna company tua kum zah sem ding, kum 40, kum 50, kum 90, kum 70 kim bang i phak tak ciang retire ding, tua ciangah vacation. Na teek ciang na pai pawt hang bang a khiatna om hiam? Ute naute, Topa deihna hoih zaw hi lo hiam? Halleluiah. Na khempeuh i mailam ding a nei tua Kha Siangtho kimakaihsak ding, i vekpi in dingto ding hiam? Oh, Kha Siangtho lo ngal thupisak ding om kei. I Topa lo ngal zon masak ding om kei. I Topa lo ngal liatsak ding om lo hi. I Topa lo ngal zon masak ding om lo hi. Topa aw, na dang ka thupisak khempeuh hong lakkhiatsak in ci-in, na dang kisap ka hauh khempeuh hong lakkhiatsak in. Nang lo ngal